passer les passants. Sur la place, chaque passe, chaque vient, chaque va. Sur la place, chaque passe, chaque vient, chaque va. Drôle de gens que ces gens-là, drôle de gens que ces gens-là, drôle de gens de gens, drôle de gens que ces gens, drôle de gens. Cherchez-vous la belle? Moi, je cherche un brigadier. Je suis là, voilà. Mon brigadier, à moi s'appelle Don José. Le connaissez-vous? Don José, nous le connaissons tous. Vraiment? Est-il avec vous? Je vous prie. Il n'est pas brigadier dans notre compagnie. Alors il n'est pas là. Non, ma charmante, non, ma charmante. Il n'est pas là, mais tout à l'heure il y sera. Oui, tout à l'heure il y sera. Il y sera quand la garde montante remplacera la garde descendante. Il y sera quand la garde montante remplacera la garde descendante. Mais en attendant qu'il vienne, voulez-vous la belle enfant? Voulez-vous prendre la peine d'entrer chez nous un instant? Chez nous, chez nous, chez nous, chez nous, chez nous. Sans crainte mignonne, je vous promets qu'on aura pour votre chère personne tous les égards qu'il faudra. Je n'en doute pas, cependant je reviendrai, c'est plus prudent, je reviendrai quand la garde remplacera la garde descendante. fille charmante vient de nous demander si tu n'étais pas là. Jupe bleue et natte tombante, ce doit être Micaëla. N'est-ce pas dans ce grand bâtiment que travaillent les cigarières? C'est là, mon officier, et bien certainement, on ne vit nulle part fille aussi légère. Mais au moins sont-elles jolies? Mon officier, je n'en sais rien, et m'occupe à ce peu de ces galanteries. Ce qui t'occupe, ami, je le sais bien. Une jeune fille charmante qu'on appelle Micaëla. Jupe bleue et natte tombante, tu ne réponds rien à cela. Je réponds que c'est vrai, je réponds que je l'aime. Quantes ouvrières d'ici, quant à leur beauté, les voici, et vous pouvez juger vous-même. là? Je fais une chaîne pour attacher mon épinglette. Ton épinglette? Ha! Épinglier de mon âme! L'amour est entre le poème qui n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes, moi je t'aime. Si je t'aime, moi je Quel regard, quelle effronterie! Cette fleur-là m'a fait l'effet d'une balle qui m'arrivait. Le parfum en est fort et la fleur est jolie. Et la femme, vraiment des sorcières, c'en est une certainement. Micaëla, quelle joie! C'est votre mère qui m'envoie. Parle-moi de ma mère. Parle-moi de ma mère. J'apporte de sa part fidèle messagère cette lettre. Une lettre? Depuis un Quant à tes fleurs, sorcière infâme, que se passe-t-il donc là-bas? D'abord, puis à la fin des coups, une femme blessée est partie, mais par elle. Vous entendez? Que nous répondrez-vous? Ou pour moi, brûlez-moi, je ne te dirai rien. Fais-nous grâce de tes chansons, et puisque l'on t'a dit de répondre, réponds. Mon secret, je le garde, et je le garde bien. J'en ai maintenant très peu en disant que je puisque tu le prends sur ce ton, tu chanteras ton air au mur de la prison. La peste! Décidément, vous avez la main leste. dommage, c'est grand dommage, car elle est gentille vraiment, mais il faut bien la rendre sage. Attachez ces deux jolis bras. Où me conduirez-vous? À la prison, et je n'ai plus rien à faire. Vraiment, tu n'y peux rien faire. Non, rien, j'obéis à mes chefs. Eh bien, moi, je sais bien qu'en dépit de tes chefs amers, tu feras tout ce que je veux. Tu seras parce que tu m'aimes. Moi, t'aimer? Oui, je sais. La fleur dont je t'ai fait présent, tu sais, la fleur de la sorcière. Tu peux la jeter maintenant. Le ne parle plus, tu m'entends, ne parle plus, je le défends. je suis comme un homme ivre, si je scène, si je délivre ta promesse, tu la tiendras. Ah, si je t'aime, Carmen, Carmen, tu m'aimes. Je te pousserai aussi fort que je le pourrai. Laisse-toi renverser.